Ñomongeta ñepyrũrã. Roñomongeta mba'e rehegua marandúpa rohendu ore jere rupi, televisión-pe, pe ta'angapyrýpe oje'eha, térã pukoépe, radio. Upéva rombohysýita mba'e mba'épa rojapova'erã rohapejoko hag̃ua coronavirus. Tembiaporã mokõiha moñe'ẽpy romoñe'ẽ kirirĩháme maranduhai. Coronavirus rekópe jaiko. El modo coronavirus de vivir. Og̃uahẽngo ñane retãme pe mba'asy ivaietéva hérava coronavirus iñasãiva yvy ape ári. Mymba chu'i jahecha'ỹva hetaitépema ojukáva. Máva piko oimo'ãta omoambuepaite ñande reko? Jarekóma teko pyahu opárupima herakuãva ha'éva coronavirus rekópe jaiko. Ipypéngo ija umi jepokuaa pyahu péicha jaikuaava'erãha. Natekotevẽirõ anínte hag̃ua ñasẽ. Ndajapokoiva'erãha ñande rova, ñande resa, ñane tĩ, ñande juru jajepohéi mboyve. Jaipuruva'erãha tova mo'ãha. Ñande rógagui ñasẽ jave tekotevẽha ñande po jajohéi porã havõ ha ýpe, py'ỹi ha are porã. Ndaikatuiha jaipopyhy ha ñahetũ mavavévape. Tembiporu avei ndaikatuiha jaipuruka. Aníke mavavére reñemboja, eñemomombyry uvei. Tekotevẽha remo'ã nde juru, nde hu'u ha ne atĩata jave. Epyta nde rógape, ha'e tembijerure py'ỹigua. Tekombo'e jepeve hekopyahu avei ha upevarã jaipuru mayma tekove aty. Ñande róga guive péicha ñañemoarandu jahávo hetave mba'e apytépe ko'ãva ha'e che angirũ. Aipo teko pyahu iñasãiva opaite henda rupi ha'éva coronavirus reko. Ohai David Galeano Olivero. Tembiaporã mbohapyha romoñe'ẽ hatã. Tembiaporã irundyha roheka mba'épa he'ise ko maranduhaípe ko'ã ñe'ẽnguéra. Iñasãiva, jahecha'ỹva, tovamo'ãha, eñemomombyry, py'ỹi. Jahaíta péicharamo ko'ã ñe'ẽ ykére mba'épa he'ise castellano-pe. Romoñe'ẽmba rire maranduhai rombohovái ko'ã porandu. Mba'éichapa héra pe mba'asy? Mba'épa pe tembijerure py'ỹiva? Mba'épa ñanerekombo'e maranduhai? Tembiaporã poteĩha roheka ñe'ẽ he'isejojáva ko'ã ñe'ẽme. Iñasãi, herakuãva. He'isejojáva he'isehína sinónimo. Tembiaporã pokõiha. Rohaiguy maranduhaípe hetepy. Ñepyrũmby sa'y pytãme. Mbyte sa'y sa'yjúpe. Ha paha sa'y hũme. Rohai mba'e mba'épa umi teko pyahu. Upéva he'ise mba'éichapa jaiko hína ko'ág̃a guive mba'épa iñambue ko'ápe jahaíta. Tembiaporã porundyha. Ñahendupa rire maranduhai coronavirus reheguáre rohaíta ore remimo'ã ko mba'ére, coronavirus rehe. Kuaapyrã nemandu'a hag̃ua. Aikuaa mba'épa pe maranduhai oporohekombo'éva, texto didáctico. Maranduhai oporohekombo'éva ha'e opaichagua jehaipy mbykymi ombohasáva kuaapy tekombo'erã, ohesa'ỹijo ha omyesakãva mbo'epy. Maranduhai oporohekombo'éva reko, características del texto didáctico. Maranduhai oporohekombo'éva katuete, mbyky, hesakã ha naiñe'ẽjeguakaiva'erã, hetepýpe ojehechakuaava'erã ñepyrũmby, mbyte ha paha. Maranduhai oporohekombo'éva ñemohenda, clase de textos didácticos. Ensayo, haipy ombohekóva haihára remiandu. Tratado, haipy ipukumiéva omohenda kuaapy opamba'e rehe, ikatu tekoaty rehe, viru jeporu rehe, política rehe térã ambue mba'e rehe. Oratoria, haipy oha'ãva omoinge akãme ogueroviaukapy ñe'ẽ porã rupive.